גוטן און שלום עליכם, מיין נאמען איז אלי בענעדיקט און איך בין דער פראגראם דירעקטאר ביים אידיש ליגע, און איך וועל געבן צוויי ווערטער אויף די אידיש ליגע אויב איר קענט נאך נישט. די אידיש ליגע צילעוועט אויפצוהאלטן אידיש ווי א מאדערנע שפראך, א לעבעדיגע שפראך, און מוטיגט מענטשן אז מען זאל רעדן אידיש אינעם טאג טעגליכן לעבן. די אידיש ליגע גיט ארויס א זשורנאל מיטן נאמען אויפן שוועל, און אויב איר זענט נאכנישט אבאנירט, ביטע אבאנירט זיך. מיר נעמען ארויס ווערטער-ביכער, לערנען-ביכער, גרינד-לעמווארג, און אנדערע פעדאגאגישע מאטעריאלן וואס העלפן אייך אויסצולערנען א עכט און איינצייטיגע אידיש. ווי אויך האלטן מיר כסדר'דיגע פראגראמען מיט א ריי פרעזענליכקייטן, פארשערס, זינגערס, אקטיארן, קולטור-טוערן און טוערס, וואס ברענגען אייך א בליק אויף אידיש און היינטצייטיגן קולטור, און געבט אייך א געלעגנהייט מיט זיי זיך צו קענען. מיר פארבעטן אייך צו שטיצן די אידיש ליגע, איך וועל באלד שטעלן די לינקן צו שטיצן און ווערן א מיטגליד, עס איז צוזאמען, ס'איז דא אויכעט א געוויסע סומע וואס גייט אראפ אויב איר זענט א סטודענט, עס איז ממש נישט טייער, איך האב עס געמאכט, קענט איר עס מסתמא אויכעט טון, און איצטער לאמיר אריבער גיין צו אלי'. איז היינט האט מען די זכיה צו זיך טרעפן מיט אלי' פאלעווסקי. אלי' איז געבוירן געווארן אין ניו יארק ביי א חשוב'ער בונדישער משפחה פון דער ליטע. ער איז אקטיוו שוין צענדליגע יארן אין פארשידענע אידישע ארגאניזאציעס אין ניו יארק, צווישן זיי איז ער געווען א קולטור דירעקטאר אינעם אמאליגן קעמפ המשך וואס איר האט פריערט גערעדט. ער איז א מיטגליד פון דער עקזעקוטיווע ביי אונז אין די אידיש ליגע. ער האט געלערנט אידישע שפראך, ליטעראטור און קולטור אין פארשידענע אינסטאנטן אין ווילנע, אין קווינסער קאלעדזש, אין ארבעטער רינג, אין שלום עליכם שולעס. זיינע עלטערן האבן געהאלפן אויפשטעלן פארשידענע אידישע ארגאניזאציעס. יא, איז איך מיין ס'איז דא אסאך וואס צו רעדן, און קיין צייט איז נישטא אזויפיל. איז לאמיר זיך אומקערן צו אלי'. א גוטן. א גוטן אלי. ראשית כל, לאמיר זיך נישט אירצן, מיר קענען זיך דוצן. איז וואס זאלן מיר שמועסן? א דאנק. איז די מטרה פון די ווידיאוס אויכעט אז ס'קומט אן שפעטער דורך יוטיוב ווערט עס פארשפרייט צו א ברייטערע עולם, נישט נאר די חברים וואס קענען דיר שוין פון יארן, און ס'איז דא אסאך מענטשן, ווען איך בין אריין אביסל צו די וועלט פון אידיש, כ'האב נישט געהאט קיין שום מושג וואס מענטשן רעדן, קעמפ המשך, בויבעריק, ארבעטער רינג, בונד, מ'דערמאנט פארשידענע נעמען, און איך מיין אז דו האסט געהאט א האנט כמעט אין אלע, אדער אין א טייל פון זיי, אדער אין רוב פון זיי. וויל איך אביסל דורך דיין געשיכטע, יא, דיין פרעזענליכע געשיכטע פון דיר און דיינע עלטערן, אפשר אז אינגערע מענטשן, נאכעט מער מענטשן וואס קענען דיר פון אמאל, זאלן קענען זיך דערמאנען זכרונות, און האבן א קלארערע בילד פון וואס איז געווען, און וואס איז יעצט, און וואס דארף זיין לויט דיין מיינונג אין די צוקונפט. נישט מער נישט ווייניגער. איז לאמיר אנהייבן. לאמיר אנהייבן ערשטנס די עטליכע זומער לאגערן זענען געווען כל ערליי אידישע זומער לאגערן פאר קינדער פון די פארשידענע אידישע געזעלשאפטליכע און פאליטישע באוועגונגען. ס'איז געווען פון פועלי ציון א אידיש אידישליכער זומער לאגער, נישט הבונים, נאר אונזער קעמפ. ס'איז געווען פון שלום עליכם פאלק אינסטיטוט וואס איז געווען אפיציעל ניט פאליטיש אבער אידיש קולטור באזירט, און דער גייסטיגער פירער דארטן איז געווען דער פעדעגאג לייבוש לערער, און דאס האט זיך גערעכנט פאר א אידישליכער קעמפ, און עס האט זיך געהאלטן אויף א העכערן ניווא, ס'פלעגן קומען דארטן אידישע שרייבער און האלטן לעקציעס. איך ווי א קליין קינד בין דארטן געווען אין זייער טאג קעמפ, טאג לאגער, ווייל טאטע מאמע פלעגן דארטן גיין אמאל פארברענגען א וואך צייט און הערן לעקציעס אויף אידיש. קינדער-רינג איז געווען פון ארבעטער רינג לכתחילה אויך א קעמפ מיט אסאך אידיש און מער פאליטישע נייגונגען, שפעטער איז עס געווארן כמעט אינגאנצן לחלוטין א ספארט קעמפ, ביי די דערוואקסענע איז נאך פארבליבן א שטיקל א אידישע קולטור, אין די פריע זיבעציגער יארן בין איך דארטן ווען איך האב געארבעט ווי דער געהילף דירעקטאר פון בילדונגס אפטיילונג פון ארבעטער רינג, האב איך דארטן אויך אנגעפירט פאר די דערוואקסענע מיט קולטור ארבעט, און המשך חברה איז געגרינדעט געווארן אין 1951. פון א, כ'וואלט געזאגט א חברה עלטערן לעבן געבליבענע, על פי נס לעבן געבליבענע, אזוי האבן זיי זיך אליין געזאגט, וואס וואס ביי זיי איז נישט געווען גענוג וואס אין ארבעטער רינג איז געווען אויף נישט אפילו אויפן שפיץ מעסער, און וואס אין בויבעריק איז נישט געווען קיין אידעישער אינהאלט, און זיי האבן געוואלט שאפן א א זומער קאלאניע וואס זאל זיין א המשך פון זייער קולטור און וועלט-באנעם פון פאר דער מלחמה. אבער אין דער אמת'ן האבן זיי געוואלט שאפן א מין ארענע וואו די קינדער זאלן קענען זיך אויסלעבן צווישן זיך און אויך פילן א נענטערע פארבינדונג מיט זייערע עלטערן, ווייל אין יענע יארן צו זיין קינדער פון צווייטן דור לעבן געבליבענע וואו מען האט בכלל נישט געוואלט רעדן אפילו וועגן חורבן, איז נישט געווען קיין מעגליכקייט צו האבן געמיינזאמס מיט חברה אויף דער גאס, און דא האבן זיך קינדער פון המשך זיך געפילט אינדערהיים, און במילא אויך נענטער צו טאטע מאמע און פארשטיין וואס וואס זייער לעבן באטייט. אין המשך איז דער הויכפונקט אלע יארן געווען ווען מען האט געפייערט דעם געטא טאג לזכר דעם ניינצנטן אפריל, כאטש עס איז געווען אין זומער, און מען האט געקענט ארויסלאזן ווי א א קאטארסיס די אלע עמאציעס פארבונדן מיט דעם. און המשך איז געווען א וויכטיגער אינסטאנץ. אינטערעסאנט, איך האב עס באמערקט, אז די אפיציעלע פירערשאפט פון בונד האט זיך געשטעלט אנטקעגן גרינדן דעם זומער קאלאניע, די זומער קאלאניע, פארוואס? זיי האבן דאס ארויסגעווארפענע מי, ארויסגעווארפענע ארבעט, ארויסגעווארפענע געלט, כאטש קיין געלט איז נישט געווען, מען פלעגט דינגען לאקאלן, ווייל מיטגלידער פון בונד וועלן פון דעם נישט ארויס, און זענען גערעכט געווען, אבער מענטשן וואס זענען א גאנצן לעבן פארבונדן מיט יידיש, יידישע קולטור און געזעלשאפטליכע עניינים, און אויך מיט פראגרעסיווע פאליטישע ריכטונגען זענען יא ארויסגעקומען. און אין דעם זין איז זי אפילו אידעיש האט זי געהאט א גרויסע נצחון. איז דאס אפיציעל נישט געווען א בונדישער קעמפ, אבער די מענטשן יא. דאס איז געווען א קעמפ געשאפן דורך בונדיסטן, אפיציעל איז דער ספאנסאר געווען אן ארגאניזאציע וואס האט געהייסן דער קאצעטלער פארבאנד, און אלע פירער זענען געווען בונדיסטן, אבער נישט אלע בונדישע פירער האבן געהאלטן פון קעמפ. כ'וועל דערציילן אן אינטערעסאנטע מעשה. ס'איז געווען, מיר פלעגן יעדן פרייטאג צו נאכט, דאס איז ווי עס פארוועלטליכט די אידישע מנהגים, יעדן פרייטאג צו נאכט פלעגט מען פירן, אנפירן א קולטור אוונט, און איין אוונט האט מען אריינגעבראכט, טאקע אויף א גאנצן סוף וואך, דעם גרויסן אידישן פאעט יעקב גלאטשטיין, און מיט מיט פארגעשטעלט, מיט פארגעליינט לידער, מ'האט געשריבן מוזיק צו זיינע לידער, מען האט געמאלט בילדער בשעת מ'האט געליינט לידער, זייער שאפערישע פארשידענע טעטיקייטן, איבערגעזעצט זיינע לידער, און ער האט מיט אונז פארבראכט א צוויי טעג. ווען איך האב אים אפגעפירט, איך געדענק אליין נישט צי טאקע צוריק אין ניו יארק צי צו דער וואקזאל, האט ער מיר געזאגט, וועמען וואלט זיך עס אין ווילדסטן חלום איינגעפאלען אז איך וועל געפינען מיין תיקון אין א בונדישן קעמפ צווישן די קינדער? איז די בונד האט נישט געהאט א קעמפ וואס האט געהערט צו אים אפיציעל? ניין, אבער דאס איז געווען דאס איז געווען א קעמפ פון בונדיסטן, אבער די פארטיי האט נישט געהאט קיין קעמפ, דאס איז געווען פון קאצעטן פארבאנד, פונקט ווי אין ארבעטער רינג, אין דער ניו יארקער, אין דער אמעריקאנער ארבעטער רינג, זענען געווען כלערליי ברענטשעס, בונדישע און סאציאליסטישע און אנארכיסטישע און פועלי-ציוניסטישע און אסימילאטארישע, אבער נישט אינגאנצן אסימילאטארישע, דאס איז נישט געווען קיין אפיציעלע אונטערנעמונג פון פארטיי, כאטש די פארטיי אליין איז קיין פארטיי דאן שוין נישט געווען. האסט דערמאנט די פארשידענע ברענטשעס פון די ארבעטער רינג, אין די שלום עליכם שולעס האבן אויכעט געהאט נומערן, יא? כ'ווייס אז זיי האבן געהאט נומערן. די נומערן זענען געווען ממש איינס ביז איך ווייס 300 אדער זענען געווען טיפאלאגיש אדער ווי אזוי האט געארבעט די סיסטעם? אלי, איך קען דיר נישט זאגן, איך ווייס אז ווען איך בין געווארן דירעקטאר פון א שלום עליכם שול, ס'איז געווען א זונטאג שול, און געלערנט פינף שעה, געהאט 150 180 קינדער מיט א צאל לערערס, איז די שול האט געטראגן דעם נומער 41. איך בין געווען א תלמיד, און טאקע א תלמיד ביי דעם לערער גאלדשטיין אין שול 21. אמאל האט מען גערופן די שולן אויפן נאמען פון לערערס, דאס איז אסתר קאדעס שול אדער דאס איז משה גאלדשטיין שול. אבער די שולן האבן געהאט אן אנדער מין צוגאנג צום אידישן לעבן, און דאס איז געווען טאקע געבויט אויף לייביש לערער'ס פעדאגאגיע. און ער האט געהאלטן, און איך שטים מיט אים איין, און אזוי האבן מיר זיך אויך געפירט, אז אלץ, שטייגער, שפראך, געשיכטע, אלץ איז א טייל פון דער ברייטער אידישער קולטור, און דאס וואס די וועלטליכע אידן האבן געמוזט באקעמפן, למשל די בונדיסטן, האבן געמוזט באקעמפן דעם קלעריקאליזם, דאס הייסט די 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 מאכט פון רבנות איבערן פאלק, הייסט נישט אז מען דארף אינגאנצן ארויסווארפן די אלע מנהגים און טראדיציעס ווי א טייל פון דער אויסלעבונג אין קולטור איז, צי דאס איז שבת, צי דאס איז יום טוב, צי דאס איז אנדערע פייערונגען, צי איינער וויל האלטן זיך פירן האלטן כשרות איינער ניט, אלץ ווערט אריינגענומען אין דער ברייטער קולטור, און לערער האט אזוי געהאלטן, איז אין שלום עליכם שול איז פלעגן מיר לערנען סיי אידיש סיי אידישע געשיכטע סיי חומש סיי סידור אביסל עברי, ווען איך האב זיך באקלאגט צום טאטן אז איך אז אין די אין די היברו סקולס לאזט מען נישט לערנען אידיש פארוואס דארף איך זיך לערנען עברי, פלעגט ער מיר זאגן אלי דאס דארפסטו קענען דאס איז א טייל פון זיין א איד, ער פלעגט זיך מיט מיר אמאל אוועקזעצן לערנען א בלאט גמרא, דער טאטע דער בונדיסט איז שלום עליכם שול האט געהאט א ברייטערע וויזיע פון אידישקייט וואס איז היינט צו טאג זייער צייטיג. איז לאמיר א מינוט, האסט דערמאנט דיין טאטן, לאמיר א מינוט רעדן וועגן דיינע עלטערן טאקע, פון וואנען קומען זיי, ווי האבן זיי זיך געטראפן? אויך אינטערעסאנטע מעשות, דער טאטע איז א ווילנער, ער שטאמט פון א חסידישע משפחה אין ווילנע, זענען געווען חסידים פון קאברינער רעבן, ער האט געענדיגט ר' מיילעך'ס ישיבה, אבער גלייכצייטיג איז ער טעטיג געווארן, אקטיוו געווארן אין מעטאל פאראיין, ער איז געווארן א גאלדשמיד, ער האט דעם טאטן געזאגט, איך וועל ענדיגן ווייל איך האב פאר דיר דרך ארץ, דאס איז כיבוד אב. אבער איך וויל ווערן אן ארבעטער און איך וויל זיך אריינטון אין דער ארבעטער באוועגונג. און אזוי האט ער געטון, כך הוה. און גלייכצייטיג איז ער געווארן, האט ער אריינגעטראטן אין די ארבעט פון בונד, כאטש ער האט ער האט געקענט זיך אויסקומען און דורכקומען מיט די אלע פארטייען אין פאראיין. די מאמע איז כמעט, קען מען זאגן להיפך, שטאמט פון א משכילישע משפחה אין סווינציאן, א שטאט ניט ווייט פון ווילנער גובערניע צו צו בעלארוס, נענטער צו בעלארוס. דער טאטע איז געווען אן איינבינדער און א דרוקער, זיי האבן גערעדט אינדערהיים אזויפיל פויליש ווי זיי האבן גערעדט אידיש, דאס האב איך נישט געוואוסט ביז וואנען זי האט עס איבערגעגעבן אין אן אינטערוויו און האט עס פארשריבן, איך האב געמיינט ס'איז געווען א טעות, אבער זיי האבן גערעדט און זי איז זי האט זיך געלערנט אפילו שבת אין א פוילישע גימנאזיע. ווי זענען זיי איז ווי איז אזא שידוך געווארן אויס טראגעדיע? די מאמע די מאמע'ס משפחה איז אויסגעהארגעט געווארן אין פאנאר און זי האט עס נישט געוואוסט, זי האט פארפעלט דעם באן וואס האט געפירט כלומר'שט קיין קאוונע נאר אין פאנאר. דער טאטע, זיין ערשטע פרוי און קינד, רבקה און ארקאדי, איז ווען ער איז געווען אויף א שליחות אויסערן געטא דורך די קאנאליזאציע, איז האט מען זיי פארכאפט און און מען ווייסט נישט גענוי וואו זיי זענען אומגעקומען. און איידער די ליקווידירונג פון דער געטא איז סיי די מאמע מיינע מיט איר בחור חבר, סײַ דער טאַטע אַרײַן אַריבער אין וואַלד, דער טאַטע איז געווען איינער פֿון אין דער עקזעקוטיווע פֿון FPO, און אין וואַלד האָבן זיי זיך באַגעגנט, איר בחור איז פֿרי אומגעקומען, דער טאַטע איז געווען אַן עלטערער מיט צען יאָר, און חיהלע איז געווען אַ ראָמאַנטיש מיידל פֿון מיטלשטאַנד, און זי האט זיך זייער זייער העלדיש אויפגעפירט, אבער זי האט געדארפט האבן איינער וואס זאל איר אביסל באשיצן, און אזוי זענען זיי געווארן א פארפאלק. זענען זיי געווען אקטיוו פאליטיש אדער קולטוריש אין ביידע ערטער באזונדער פארן מלחמה? כ'וועל דיר ערשטנס, אלי, פאר דער מלחמה איז ווילנע געווען פוילן, ניט ליטע. און ווען די רוסן אריינגעקומען, ווען סטאלין היטלער ריבענטראפ מאלאטאוו אפמאך, איז איז עס געווארן רוסיש, מ'האט געדארפט נעמען רעדן רוסיש, ניט פויליש און יידיש. דער טאטע איז געווען אקטיוו אין פארשידענע בונדישע אינסטאנצן, און דאס נעמט אריין פאליטישע ארבעט און קולטור ארבעט. מענטשן פארשטייען ניט אז צו זיין א בונדיסט אין יענע יארן אדער זיין פארבונדן מיטן בונד, זיין א פועלי-ציוניסט, איז ניט געווען ווי מען רעדט דא אין אמעריקע צי אין אנדערע לענדער, מ'שטימט פאר א געוויסע פארטיי. דאס איז געווען א ארומנעמיג לעבן, ס'איז כמעט ווי ביי חסידים, מען לעבט זיך אויס אין דער באוועגונג. איז די באוועגונג איז געווען סיי קולטור ארבעט, סיי פערזענליכע ארבעט, סיי די שולן, סיי די שפיטעלער, סיי די אנדערע לערן אינסטאנצן, סיי די שרייבער וואס האבן זיך ארומגעדרייט ארום די פארשידענע אונטערנעמונגען, איז אז מען איז געווען געזעלשאפטליך אקטיוו איז דאס שוין געווען א טייל פון דער קולטור ארבעט. דער טאטע מיינער האט זיך מער פארנומען מיט די ארבעטער פאראיינען, אבער אויך מיט קולטור ארבעט. די פראגע וועגן אידיש איז קיין פראגע נישט געווען, מ'האט גערעדט אידיש, מ'האט זיך אויסגעלעבט אידיש, מ'האט נישט געדארפט אויסקעמפן אז מ'זאל זיך אויסלעבן אויף אידיש, עס איז געווען א יש און עס איז געווען פארשטאנען. ערשט אין אמעריקע האט מען געדארפט זיך איינשטעלן, און ווי דער טאטע מיינער פלעגט זאגן, וואס היטלער מיט זיין מארד האט פון אונז נישט געקענט צונעמען, וועט אמעריקע מיט איר גוטסקייט אויך נישט צונעמען. איז אין אמעריקע האט מען זיך געדארפט איינשטעלן פאר אידיש, אינדערהיים האט מען גערעדט בלויז אידיש. מען האט זיך גענומען פארנעמען מיט מיט אידישע קולטור ארגאניזאציעס, מיטן קולטור קאנגרעס למשל, מיטן ייווא, ווייל אין אמעריקע האט מען געדארפט אויספורעמען די יסודות פון א אידיש-אידישליכן לעבן, אין ווילנע ניט אזוי, און די מאמע האט זיך געמוזט אריינפאסן אין די ראמען פון יענע אידישע קולטור געזעלשאפט, און געמיינט האט מען טאקע אז אז זי איז פון מששת ימי בראשית געווען א בונדיסטקע, און אינדערהיים ביי אונז האט זיך געפירט כמעט ווי א סאלאן, ס'פלעגן קומען אידישע שרייבער, ס'פלעגן קומען פאליטיקער, צי דאס איז יאניע פיין וואס האט געוואוינט איצט דערנאך אין ניו יארק און געווען זייער א נאנטער משפחה פריינט, צי אברהם סוצקעווער ווען ער פלעגט קומען קיין אמעריקע שטענדיג ארום, ווייל זיי זענען געווען צוזאמען אין דער פארטיזאנקע, איז דאס איז געווען א אידיש אידישליכע היים, אבער מען האט זיך געמוזט איינשטעלען און ס'איז געווען מעגליך אין יענע יארן, מיר האבן געוואוינט אין בראנקס, להתחלה האבן מיר געוואוינט אין ברוקלין, אבער מ'האט זיך איבערגעצויגן אין בראנקס טאקע כדי צו זיין לעבן דער שלום עליכם שול, וואו די שעכטער חברה האבן זיך געלערנט, וואו דוד פישמאן האט זיך געלערנט, דאס איז געווען, זיי האבן עס גערופן די בעינברידזשעווקע, איך אביסל פאר זיי, איך בין אביסל עלטער, אבער דער טאטע האט אויסגעפרעגט וואו געפינט זיך די בעסטע שולע, און דארטן האבן מיר זיך אריבערגעקליבן וואו מען קען גיין ס'געווען א האלב מייל, מיר האבן דירה געלט זיך נישט געקענט ערלויבן, האט מען אריינגענומען א לאקאטאר, א בארדער, כדי מען זאל קענען זיך דערלויבן דירה געלט, אז די קינדער זאלן קענען גיין אין שלום עליכם שול. איז אין יענע יארן אין שלום עליכם שול אויף דזשעראום עוועניו וואס איז דארטן איז דא אן אויבערלאנד וואס פליט אדורך, האב איך געקענט גיין איינקויפן פאר טאטע מאמע אויף אידיש אפילו ביי די ניט אידן. אפילו ביי די ניט אידן האב איך געקענט מיט זיי רעדן אידיש. האט זיך געשאפן במילא א אידישע וועלט ביי אונז אינדערהיים, זענען די געסט שטענדיג געווען אידיש רעדנדיגע, די חברים פון שול מיינע, די וואס האבן קיין אידיש בכלל נישט גערעדט, האבן גענומען פארשטיין אידיש ווען זיי פלעגן אריינפאלן צו אונז אין שטוב, איז אזוי האט זיך געשאפן די סביבה. ווי האבן זיך דיינע עלטערן אריבערגעצויגן קיין ניו יארק? זיי האבן צום גליק זענען זיי פארבעטן געווארן פון אידישן ארבעטער קאמיטעט צו זיין די צווישן די ערשטע פליטים וואס זיי האבן אריבערגעפירט אין א שיף וואס האט געהייסן מארין פלעשער און אנגעקומען אין ניו יארק נישט דורך עליס איילענד דעם צוואנציגסטן מאי 1946. אגב אויף יענער שיף זענען אויך געווען אנדערע בונדישע טוער און אויך וולאדקע און בען מיד וואס זיי וולאדקע אליין א העלדן פון ווארשעווער געטא און בען וואס איז געווען א וויכטיגער א וויכטיגער טרייבער פון שאפן דעם חורבן מוזיי אין וואשינגטאן און עס איז טשיקאווע ביי מיר אויף דער וואנט מיר האבן א חברה פינף פארלעך וואס פארן ארום דער וועלט גאלדע היי-יאר ניט אין איטאליע נאר נאר אין דרום שפאניע, אבער נאכדעם ווי מיר האבן א ריוניאן, דאס געדענקען איז אבער האבן מיר פינף פארלעך און יעדעס פארל האט א שייכות מיט המשך, און צווישן די פארלעך איז דא ריטא גאלדוואסער מיד און שלמה'לע מיד, איר מאן דאקטער מיד, ער א זון פון וולאדקע, ער האט זיך ער איז געווען א בויבעריקאנער, ריטא א המשכיסטקע. אבער מיר האבן א בילד פון די פינף פארלעך, און ביי מיר אויף דער וואנט הענגט אן אנדער בילד פון די פליטים פון שיף מארין פלעשער, איז זיין טאטע מאמע זענען אויפן בילד, און איך און דנה פון אונטן אויפן בילד ווי מען האלט זיך צוזאמען. וואס דיינע עלטערן האבן געהאט א גרויסע טייל אין פארשידענע ארגאניזאציעס אין ניו יארק, אזוי ווי דו האסט דערמאנט אליין אז אסאך שרייבערס האבן געפלעגט קומען, ס'איז געווען אזא מין אפענע שטוב. זיי האבן געהאט א טייל האב איך פארשטאנען אויכעט אין די ארבעטער רינג, זיי האבן אויפגעשטעלט אדער געהאלפן אויפשטעלן ברענטש. אויפשטעלן עטליכע, אין ארבעטער רינג זענען געווען פארשידענע ברענטשעס, און דאן געווען א צאל בונדישע ברענטשעס, איז למשל אונזער ברענטש איז געווען דער זיגלבוים ברענטש, ס'איז געווען דער מענדלסאן ברענטש, פארשידענע, זיי האבן געהאלפן ווייל זיי זענען געווען פון די ערשטע וואס זענען אהערגעקומען, האבן זיי געהאלפן אויפשטעלן די ברענטשעס פון בונדיסטן, און אין יענע יארן האט דער ארבעטער רינג געהאט בענעפיטן פאר מיטגלידער, עס איז געווען א פראטערנאלע ארגאניזאציע, און עס האט טאקע געהאלפן איינגלידערן די נייע לעבן געבליבענע, און זיי און זיי צוטראגן מעדיצינישע בענעפיטן, פארשטייט זיך די שולן פאר די קינדער און אזוי ווייטער. דו האסט מיר פון פריער געפרעגט אלי וועגן בונדיזם, און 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 דאס. דער אונטערשייד מיט ארבעטער רינג אויכעט, וואס וואס איז די וואס איז די שפאלט? ארבעטער רינג איז א געווען א פראטערנאלע ארגאניזאציע. צווישן די ברענטשעס אירע זענען געווען בונדישע ברענטשעס. איר גרינדונג איז געווען פון אידישע ארבעטער סאציאליסטן וואס זענען געווען אונטער דער השפעה פון בונדישער אידעאלאגיע, אבער עס איז נישט געווען א פאליטישע ארגאניזאציע פון אנהייב אן. כאטש זי איז געווען זייער שטארק אריינגעטאן אין שטיצן די ארבעטער באוועגונג און אין שטיצן די נאדל פאכן און די סטרייקס, מען פלעגט איר רופן The Red Cross of the Labor Movement, דער רויטער קרייץ פון ארבעטער באוועגונג, אבער זי איז נישט געווען אפיציעל א סאציאליסטישע ארגאניזאציע. בונד פארשטייט זיך אין אייראפע איז געווען א באוועגונג א גאר שטארקע פאליטישע באוועגונג אבער א ארומנעמיגע א פאליטישע געזעלשאפטליכע קולטור באוועגונג אין וועלכע מענטשן האבן זיך אויסגעלעבט. אין וועלכע מענטשן האבן גענומען פארשטיין אז זיי האבן אליין מאכט איבערן אייגענעם לעבן, אז מען מוז זיך נישט אונטערווארפן די רבנים, אז מען קען פארבלייבן גוטע אידן און זיך האלטן אידישליך און זיין פאליטיש טעטיג און אקטיוו אין אמעריקע, און א פארטיי וואס איז טאקע געשטאנען צום וואלן, א פארטיי וואס האט אין אירע פריע יארן געווען די הויפט דער הויפט כח וואס האט דורכגעפירט די רעוואלוציע פון 1905 אין רוסלאנד, וואס צוליב צוליב דעם ברוך מיטן בונד איז זיינען געווארן מענשעוויקעס און באלשעוויקעס אין דער אלגעמיינער רוסישער סאציאל דעמאקראטיע. אין אייראפע האט דער בונד פאליטיש געשפילט א געוואלדיג וויכטיגע ראלע. נאכן חורבן האט דער בונד געהאט אינגאנצן אן אנדער שליחות, כאטש זיי האבן עס אליין נישט פארשטאנען, אבער זיי האבן, צי דאס איז געווען אין בוענאס איירעס און דאכט זיך די שולן זענען געווען געשטיצט טאקע דורך בונדיסטן, צי דאס איז געווען אין בראזיל, צי דאס איז געווען אין מעקסיקע, צי דאס זאל זיין אין ניו יארק, צי דאס זאל זיין אין, האבן די בונדיסטן זיך אריינגעטאן אין דער אידישער קולטור ארבעט, און די בונדיסטן האבן זיך אריינגעטאן אין מאכן געוויסע, מאכן יד אחת מיט די אנדערע פראגרעסיווע כוחות אין לאנד, ווייל דאס איז געווען די אידעאלאגיע פון בונד. מיר זענען א וועלט פאלק, מיר גלייבן אין דאיגקייט אז מיר האבן א רעכט צו לעבן און זיך אויסלעבן ווי אידן וואו מיר זאלן נישט זיין, ניט יעדער איד אפילו נאך דער מלחמה וויל אדער דארף עולה זיין קיין ישראל, און מען דארף אויסקעמפן דאס אלע רעכט צו זיין און זיך אויסלעבן אידישליך אויף די ערטער וואו מען איז, און אויך זיין פאליטיש אקטיוו אין פראגרעסיווע ארומנעמיגע ארגאניזאציעס. דאס איז אומגעפער ווי די בונדיסטן האבן זיך אויפגעפירט, אבער זיי האבן זיך מער אריינגעטאן אין אידישע קולטור ארבעט ווי אין די פאליטישע ארבעטן אין די נייע לענדער וואו זיי האבן זיך צעשפרייט. אין אויסטראליע האבן זיי ביידע באוויזן צו טון. אין אויסטראליע זענען זיי, און אין אויסטראליע איז דא אינטערעסאנט א אידישע גאס וואו די פארשידענע באוועגונגען אפילו די פרומע אידן פארשטייען אז זיי זענען א טייל פון א גרעסערע קהילה, ס'איז דא אן ארגאניזאציע קדימה וואו די אידישיסטישע אידן און די בונדיסטן שפילן א ראלע, ס'איז דא א יוגנט ארגאניזאציע סקיף וואס האלט נאך אלץ אן, און א אידיש וועלטליכע שול א שלום עליכם שול, ס'איז דא א סטרוקטור וואס אנטהאלט סיי די פאליטישע ווייל זיי זענען אויך נאנט צו דער אויסטראלער לעיבאר פארטיי, כ'האב אמאל געזען ווי עס טראגט די פרעמיערשע פון אויסטראליע א סקיף קאפטל וואס האט געזאגט סקיף אויף אידיש און אויף ענגליש און רעדט מיט מיר אידיש. איך האב געליינט אפאר ארטיקלען א שטיקל צייט צוריק וואס קריטיקירן די בונד אין ארץ ישראל, וואס קריטיקירן פארוואס האבן זיי זיך נישט פארנומען גענוג מיט סאציאליזם און מיט די פאליטישע געדאנקען פון בונד, און זיי האבן זיך מער פאקוסירט אויף אידיש, און צוליב דעם האבן זיי אפשר, זיי זענען אוועק געגאנגען און יא, ס'האט זיך פארמאכט אין קאלישער די בונד און די ארבעטער רינג. וואס וואס טראכסטו אויף אזא אויף אזא מין זאך? איך בין נישט נאנט באקאנט מיט ווי עס האט זיך געפירט דער בונד אין ישראל, כאטש אין ישראל וואלט געקענט זיין א פאליטישע ארבעט פון בונד. יצחק לודין וואס איז לאנגע יארן געווען דארטן דער רעדאקטאר פון לעבנספראגן האט געשריבן זייער רעאל מיט א בונדישן פערספעקטיוו וועגן די פראבלעמען פון ישראל, די היינטצייטיגע פראבלעמען פון ישראל און די פראגע ישראל פאלעסטינע, אבער פאליטיש האבן זיי זיך נישט אריינגע... פארוואס? איך קען נישט ענטפערן, פשוט זאגן ניט בלויז אין ישראל נאר אין אסאך אנדערע לענדער האבן בונדיסטן זיך מער פארנומען מיט אנהאלטן דאס וואס זיי האבן געהאט איידער פרובירן זיך פארמעסטן דאס אריינצופירן אין וואס זיי האבן איצט. אבער איך קען זאגן אז וואס שייך לעבנס-פראגן האט לודין זייער שארף פאליטיש געשריבן. וואס טראכסטו קען היינט אויפטון די בונדישע געדאנקען? און איך וועל עס צושפאלטן, איך וועל עס פרעגן אביסל ווייטער, דארף די פאקוס טאקע, ס'איז אויכעט מיט די פריערדיגע פראגע האט עס צו טון, דארף די פאקוס זיין מער אויף אידיש אדער טאקע די פאליטישע באוועגונג אדער געדאנקען פאר ענגלישע עולם, פאר פראנצויזישע עולם, פאר יא, אוואו מ'וואוינט. קיין קלאץ קשיא איז עס נישט, אבער קיין בונד איז אויך נישט פאראן. זענען דא אסאך מענטשן, אסאך מענטשן, וועמענס לעבן, צי זיי ווייסן דאס צי ניט, גייט נאך א בונדישן פערספעקטיוו. מענטשן וואס וואס האלטן זיך אידישלעך, זענען אין תוך גענומען וועלטלעך, צי מען גייט אין שיל צי ניט, אבער זענען וועלטלעכע מענטשן, וואס האבן א שייכות מיט מיט אידיש און אידישער קולטור, וואס זענען אריינגעטאן אין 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 פראגרעסיווע פאליטישע באוועגונגען, זיי פירן זיך בונדיסטיש. ווייל דאס איז דאך דער בונדישער געדאנק. די וועלכע האבן א געלעגנהייט זיך פארנעמען מיט פאליטיק, פארנעמען זיך מיט פאליטיק. אין ניו יארק, אסאך פון די המשכיסטן האבן זיך פארנומען אין אין דער יוגנט באוועגונג פון דער סאציאליסטישער פארטיי, וואס איז איצטער אגב אין אמעריקע רעאל געווארן. די דעמאקראטישע סאציאליסטן פארנעמען איצטער פארשידענע פאזיציעס, און א טייל, עטליכע געוועזענע יפסלס און עטליכע געוועזענע המשכיסטן זענען נאך אלץ איצטער טעטיג ווי ווי די חכמים שהיו. אין תוך גענומען איז עס ווענדט זיך וואו מען וואוינט און וואס די באדינגונגען זענען, אבער פונקט ווי דער ציוניזם ווי אן אידעאלאגיע איז מער נישט רעאל, איך רעד נישט וועגן שטיצן ישראל צי זיין א קריטיק א קריטיקער פון ישראל פאליטיק, אבער דער ציוניזם און קיבוץ גלויות אז אלע וועלן אריינקומען און ס'וועט אפפאלן דער גלות, ס'איז דאך נישט אמת, קען נישט זיין, ס'איז נישט געווען נאכן חורבן בית ראשון, ס'איז נישט געווען נאך דער חורבן פון היטלער, אפילו ווען ישראל איז אנטשטאנען געווארן. איז און אזוי איז אויך דער בונד נישט רעאל ווי א פארטיי, אבער פארשידענע בונדישע אינסטיטוציעס, אט אונזער חבר ניבארסקי איז פירט אן מיט א געוואלדיגע אינסטיטוציע אין פאריז אויפן נאמען מעדעם, דאכט זיך מיר א באקאנטער בונדישער נאמען, ניין? און און כאטש דאס איז נישט קיין בונדישע ארבעט שוין לאנג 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 נישט, אבער דאס פירט א קולטור פאזיציע און טוט אויף געוואלדיגע גוטע זאכן אז אידיש זאל זיין א יש און ווערן א יש אין פראנקרייך און אין גרויס אין אייראפע אין אלגעמיין. דאס איז אויך א יורש פון דער בונדישער אקטיוויזם. יעצט ווילסטו עפעס זאגן? ניין ניין, איך בין אינגאנצן מסכים, די וואס שטעלן זיך היינט איין פאר אידיש אין פראנקרייך, צי זיי זענען אין פונקט אין דער אינסטיטוציע וואו איך בין אקטיוו, אדער אפילו אין אן אנדערער, ווייל ס'איז דא ס'איז דא מער ווי איינע, איך מיין אז אלע ציען אויף עפעס אן אופן זייער אינספיראציע, זייער כח, פון דעם אפקלאנג אדער אפשיין פון א בונדישער דערציאונג וואס זיי האבן אמאל אמאל געקראגן און אויף עפעס אן אופן נאך באוויזן איבערצוגעבן אויך. יא, אין לאנדאן איז פאראן די אידיש, די Jewish Socialist Group, און זיי, איך ווייס נישט וואס זייער טעטיגקייט איז גענוי, אבער איך ווייס אז זיי האבן געזוכט די געשיכטע, זיי האבן געוואלט האבן ווארצלען. אין ניו יארק איז געווען א גרופע וואס האט געהייסן Jews for Racial and Economic Justice, און איך געדענק ווען זיי זענען אנגעקומען און געזוכט בונדישע חברים פון וועלכע זיי זאלן זיך קענען עפעס לערנען. ס'איז דא אין אמעריקע איז דא א געווארענער רעקאנסטרוקציאניסטישער רבי ארט וואסקאו וואס איז אויך געווען א זייער שטארק אריינגעטאן אין די סיוויל רייטס באוועגונג, און איך געדענק ווי ער איז געקומען צו אונז אינדערהיים און זיך געבעטן מען זאל מיט אים לערנען וועגן וועלטליכער אידישקייט און אידישער סאציאליזם, און ער איז ביי אונז איינגעשטאנען עטליכע וואכן און מיר האבן גערעדט, מיר זענען געווארן גוטע פריינט. דאס הייסט, די ירושה איז א גייסטיגע מער ווי א פאליטישע, מען ציט יניקה און מען פארשפרייט. סאו דאס אלעס צו זאגן, עס איז אזוי ווי דו האסט געזאגט פריער, עס איז בעצם א שטייגער פון לעבן, אזוי ווי זיין א חסיד, ס'איז א וועג ווי אזוי צו לעבן. וויל איך טאקע אפשר צוריקגיין אביסל צו דיין לעבן, ווייל מיר האבן נישט גערעדט, מיר האבן אביסל דערמאנט, האסט געלערנט אין, יא, אין שלום עליכם, מיר זענען, איר זענט אריבער צו די בראנקס כדי עס זאל זיין נאנט, און איר האט געהאט פארשידענע שרייבערס דארט אין שטוב, אוואו האסטו ממשיך געווען שפעטער, נאך די שלום עליכם? איך האב געענדיגט, איך האב געענדיגט דעם אידישן לערער סעמינאר, די ערשטע גרופע סעמינאריסטן וואס זענען אריין נאכדעם ווי זיי האבן באקומען רשות צו געבן א באקאלאווער, זענען טאקע געקומען פון המשך. און איך האב געענדיגט דעם לערער סעמינאר גאר יונג, געווארן א אידיש לערער, בשעת איך האב זיך געלערנט גראדואיר שטודיעס אויף סאציאלאגיע. און געארבעט, געהאלפן שאפן שולן פארן ארבעטער רינג, למשל א באקאנטער נאמען אין ניו יארקער קרייזן, אויך אין אמעריקע, איז געווען דער לערער פירער אלבערט שענקער, ער האט געוואלט אן ארבעטער רינג שול פאר זיינע קינדער אין פאטנעם וואלי, בין איך ארויסגעפארן קיין פאטנעם וואלי שאפן אן ארבעטער רינג שול, און די פרוי זיינע איז געווארן די פארזיצערין פון שולראט, און מיר האבן געשאפן א שולע, צי א שולע פאר פראפעסארן פון קאלאמביע, צי אויפלעבן אין ברוקליין א שולע. איז האב איך זיך פארנומען מיט מיט אזעלכע ארבעטן, איך האב זיך פארנומען מיט די ערשטע קיצורים פון די לידער וואס זענען אריין אין מיר טראגן א געזאנג, האב איך זיך מיט דעם פארנומען. אבער אין דער זעלבער צייט, און די ערשטע קאנצערטן, די עפנטליכע, וואס מען האט געמאכט אין סענטראל פארק, דאס האב איך, בין איך בשעת איך האב געארבעט ביים מלאטיקן אין ארבעטער רינג איינגעפירט, כאטש זיי האבן געזאגט ס'איז ס'וועט נישט קומען, ס'וועט נישט זיין, מ'וועט נישט דערלאזן, און איך האב זיך געבעטן לאז מיר, ס'וועט מיר קיין זאך נישט קאסטן, און איך האב די פארבינדונגען מ'וועט לאזן, און ס'איז געווארן א יש. כ'בין כ'בין געווען אין ארבעטער רינג בילדונגס אפטיילונג ווען דער פעאיגסטער אידישער אונטערנעמער וואס האט געשאפן די איינציגע גאר נייע אינסטיטוציע אין אמעריקע ווי אן אינסטאנץ פאר אידיש, אהרן לאנסקי, איז געקומען רעדן מיט מלאטיקן וועגן וועגן ראטעווען ביכער. און און לאנסקי שרייבט אין זיין אין זיין אויטאביאגראפישן ביכל מ'האט אים גערופן א משוגענעם יונגערמאן. און אזוי האט מען אים טאקע גע. הער נאר א מעשה וואס דער משוגענער פארוואס מען האט זיך טאקע איבערגעגעבן מיט מסירת נפש מיט לייב און לעבן אנצוהאלטן דאס וואס מען האט געהאט, אבער מיט א ברייטערע וויזיע וואס קען ווערן מיט דעם וואס איז איצט פאראן, וואס קען זיך אנטוויקלען, די וויזיע האט מען נישט דערלויבט זיך צו אנטוויקלען, און דאס איז געווען באגרעניצט. און פון ארבעטער רינג בין איך אריבער אין קווינסער קאלעדזש, יאסל לאנדיס האט געשאפן א אידיש אפטיילונג אין קווינסער קאלעדזש, און איך האב דארטן געלערנט ליטעראטור און שפראך, און עטליכע די עטליכע סטודענטן זענען טאקע אריין און געווארן זייער אקטיוו אין אידישן לעבן. און אין דער זעלבער צייט זומערן פלעג איך אנפירן מיט קולטור ארבעט אין ארבעטער רינג קעמפ ביי די דערוואקסענע, און דארטן האט מען מיר פארבעטן אריינטרעטן און העלפן אין ארבעטער רינג היים, ווייל זיי האבן געדארפט האבן א מענטשן וואס פארשטייט זיך אין די רעגולאמינען און געזעצן וואס די רעגירונג קען אנווארפן, און זיי האבן נישט געוואוסט מיט וואס מען זאל דאס עסן. איך האב געהאט א שטיקעלע ערפארונג ארבעטנדיג אין אידישע היימען, כ'בין געווען א שטיקל צייט א א social worker, א סאציאל ארבעטער, א קלינישער סאציאל ארבעטער אין Beth Abraham Hospital, כ'האב צופעליג דערמאנט, דווקא אין יענע יארן איז איציק מאנגער דארטן געווען א פאציענט, און קיינער האט ניט געוואוסט ווער דאס איז, און קיינער האט ניט פארשטאנען ווי צו אים צוצוקומען, דאס איז איידער זלמן שזר איז געקומען אים אפפירן קיין ישראל. זיי האבן פשוט נישט געוואוסט פארוואס ער איז אזוי פארמרה-שחורה'ט, פארוואס, און ער האט געליטן פארשידענע קרענקן, דאס קען מען נישט רעדן. אבער ווי עס פירט זיך א היים האב איך פארשטאנען, אן עלטערן היים, און ארבעטער רינג האט מיר אריינגעצויגן, און איך האב דארטן געפונען א שטיקל פאר זיך א תיקון, קיין באבע זיידעס האב איך דאך נישט געהאט, און אלץ וואס א מענטש קען, קען מען דארטן, צי דאס איז אידיש, צי דאס איז סאציאלע ארבעטן, צי דאס איז פאליטיק, צי דאס איז רעגולארירן, אלץ האט א שייכות. איז האב איך ביסלעכווייז אפגעלאזן די קורסן וואס איך האב געגעבן, און אריבערגעגאנגען פולצייטיג אין דער ארבעטער רינג היים. דארטן איז געווען א, האט זיך געטראפן א פריקרע לאגע וואו דער יענמאלטיגער דירעקטאר האט מורא געהאט אז מען זוכט אים אראפצואווארפן פון דער גרענדע, און אין יענע יארן האט מען מיר רעקרוטירט צו העלפן איבערפארעמען אן עלטערן באדינונג אין דזשעקסאנוויל פלארידא, כ'האב גארנישט געוואוסט וואס דזשעקסאנוויל פלארידא איז, כ'האב בלויז געוואוסט ס'איז דא ניו יארק און מיאמי. וועלכע יארן איז דאס? זייט מוחל. דאס איז געווען אין די שפעטע זיבעציגער יארן, ווייל איך בין אנגעקומען מ'האט מיר אנגעשטעלט איך זאל איבערפארעמען א אינסטיטוציע אין דזשעקסאנוויל אין דאכט זיך אין אַכט און זיבעציק ניין און זיבעציגסטן יאר, און טאקע געשאפן אינגאנצן א נייע אינסטיטוציע, א קאמפוס פון פערציג אקער, א שול פאר קראנקן-שוועסטער, א היים וואס באדינט ארעם און רייך גלייך, זיי האבן דאס קיינמאל נישט געהערט, אבער מיר האבן געשאפן געלטער אז מיר זאלן קענען באדינען ארעם און רייך גלייך, סיי רעהאביליטאציע, סיי אויף צו וואוינען, סיי אינדערהיים צו באדינען, א שטעטל וואו לסוף איז מיין מאמע דארטן געקומען אויך זיך אויסלעבן די לעצטע דריי יאר ווייל זי האט זיך שוין אן עצה נישט געקענט געבן אין דעם אלגעמיינע הייזער, און מיט דעם האב איך זיך פארגענומען העכער פערציג יאר, אבער דאס איז געווען א גלות פון אידיש. אין אין צפון פלארידע איז בכלל קיין אידיש לעבן נישט געווען ווען איך בין אנגעקומען. איידער איך בין אנגעקומען אין די גאר פריע יארן ווייזט זיך ארויס איז דארטן אויך געווען אן ארבעטער רינג. פארוואס? ווי ווייס איך? צוויי זאכן, צוויי סיבות. נומער איינס איז דא א א מיטגלידער ביכל וואס עס שטייט אנגעשריבן אין מוזיי פון דער אידישער געשיכטע אין פלארידע ארבעטער רינג בענטש 3, דזשעקסאנוויל פלארידע. און ס'איז אמאל געווען אן ארבעטער רינג בית עולם, אדער אן אפטיילונג פון א בית עולם, ווייל די משפחות וואס האבן נישט געוואלט איבער, וואס האבן נישט געוואלט אויסנוצן די קברים וואס מען האט זיי געלאזן בירושה, האבן זיי דאס געגעבן א מתנה. ריווער גארדן, די אידישע היים, און מיר האבן דאס אויסגענוצט פאר די וועלכע האבן טאקע קיין משפחות נישט געהאט. איז אמאל דארטן געווען אן אימיגראנטישער ארבעטער רינג און א אידיש לעבן אפשר, אבער שוין אין די פופציגער יארן האט עס נישט עקזיסטירט. אבער דארטן האב איך פארבראכט העכער פערציג יאר פראפעסיאנאל לעבן און אויסלעבן. ווי האט זיך אנגעהויבן דיין שייכות מיטן יוגנטרוף, מרדכי שעכטער האסטו שוין דערמאנט, און שפעטער מיט די אידיש ליגע אויך? מרדכי שעכטער איז געווען מיין פראפעסאר אידיש אין לערער סעמינאר, אגב, אין לערער סעמינאר אין יענע יארן זענען געווען גדולי הדור, זענען געווען חשין קאשדאן, געווען שלמה נאבל, געווען יודל מארק, געווען לייביש לערער, מען קען זיך נישט פארשטעלן די עשירות וואס מיר די סטודענטן אין לערער סעמינאר האבן געהאט, אבער עס האט זיך געשאפן ווייל מען איז געקומען אין המשך, און פון המשך האט מען געפונען א צען צוועלף פופצן חברה זענען געווען זיך גרייט צו פארשרייבן, אזוי אויך מיט יוגנטרוף, ס'איז דא א באקאנט בילד ווי מרדכי שעכטער קומט און ווערבירט די המשכיסטן. זיי זאלן זיך אריינטון אין יוגנטרוף, און ער איז טאקע מצליח געווען, און אסאך האבן זיך גענומען אקטיוויזירן און געהאלפן שאפן די ארגאניזאציע יוגנט פאר אידיש יוגנטרוף. פארוואס איך בין געווארן דער ליטערארישער רעדאקטאר ווייס איך ניט, ווייל קיין גרויסער ליטעראט בין איך ניט, אבער עפעס האט מען פאר מיר געמוזט געפינען. דוד ראסקעס איז געווען זייער א גוטער שעף רעדאקטאר, און יוג'ין ארנשטיין געווען א מיט רעדאקטאר. מיט ארנשטיין איז דא אן אנדער מעשה. ארנשטיין שטאמט פון די לינקע קרייזן, און דאס איז נישט קיין, דאס איז נישט קיין סוד, ער שטאמט פון די לינקע קרייזן. דער פרעזידענט פון ארבעטער רינג איז אין יענע יארן געווען ישראל ברעסלאוו וואס איז אויך געווען אמאל געווען דער פרעזידענט פון נאדל פאראיין פון ILGWU, און די די קאמפן צווישן ILG צווישן די סאציאליסטן און קאמוניסטן זענען געווען בלוטיגע קאמפן. ווען ער האט געזען אז מיין נאמען שטייט צוזאמען מיט דזשין ארנשטיין א באקאנטער פון די לינקע קרייזן איז ער געקומען און געפאדערט איך זאל זיך אפטראגן פון יוגנטרוף. הערט א מעשה. אבער אזוי בין איך געווארן דער ליטערארישער רעדאקטאר, און עס איז געווען א מין אן אנדער אופן זיך אויסצולעבן אויף אידיש און ממשיך זיין מיט דער ירושה פון אידיש וועלטליכקייט. און ווי האט אנגעהויבן די אידיש ליגע? איר זענט היינט א מיטגליד, יא? כ'מיין איך האב עס שוין דערמאנט פריער, פון די עקזעקוטיווע. אידיש ליגע איז גאר אן אנדער געשיכטע. אידיש ליגע שטאמט פון דער באוועגונג וואס האט געהייסן די טעריטאריאליסטישע באוועגונג. און די טעריטאריאליסטן האבן געוואלט שאפן א אומאפהענגיקע טעריטאריע פאר אידן, ניט דווקא אין ישראל, וואו אידיש זאל זיין די קולטור שפראך. און דאס איז פון דעם זענען געווען פארשידענע גלגולים, און דער לעצטער גלגול איז געווען געווארן אידיש ליגע וואס האט זיך פארנומען מיט לייטיש מאמע לשון און ניט מיט א פראגע פון טעריטאריע וואס איז שוין לאנג אפגעפאלן, אבער מ'האט גערעדט פון פארשידענע טעריטאריעס און מ'האט גערעדט פון פארשידענע קאלאניזאציעס, און געוויסע זענען געווען האלב רעאל, דאס איז אין דער צייט אין דער תקופה ווען די אלע באוועגונגען האבן געהאט פארשידענע לעזונגען ווי אנצוהאלטן און ממשיך צו זיין די נייע די נייע שפראצנדיגע אידישע קולטור און לעבן. אבער אידיש ליגע איז געווארן באקאנט ווי ווי דער משגיח איבער לשון און ווי אן אינסטאנץ וואס מוטיגט אידיש קענער און אידיש רעדער זיך דווקא אויסצולעבן אויף אידיש און מיט אידיש, נישט נאר וועגן אידיש און ארום אידיש. און זי טוט גוטע ארבעטן, די ווערטערביכער זענען אן א שיעור וויכטיג, אגב איך וועל געבן א פלאג, יצחק'ס ווערטערבוך, די לשון קודש שטאמיגע ווערטער אויף אידיש, ווייל אן דעם קען מען זיך נישט באגיין. אפילו, און איך האב עס דיר געזאגט, מען מעג זיך דוצן, ווען עס איז ערשט ארויסגעקומען. אבער אן דעם קען מען זיך נישט באגיין, אן די ווערטערביכער פון אידיש ליגע, דעם ענגליש-אידיש און באכנער'ס בוך אידיש-ענגליש, מען קען זיך נישט באגיין. מען גיט ארויס לערן מאטעריאלן, צוויי-שפראכיגע ביכער מען זאלן קענען מיט קינדער לערנען אויף אידיש. אידיש ליגע פארנעמט זיך אז אידיש זאל ווערן א לעבעדיגע שפראך צווישן די וועלכע קענען זיין אידיש רעדער. און זענען דא אנדערע וואס זוכן פארשפרייטן אהבת אידיש, וואס זוכן שאפן מאטריאלן וואס ציען צו צו אידיש, און אידיש ליגע וויל דווקא פירן די ארבעט אויף אידיש, אויף מאמע לשון. און ווען מען האט מיר פארבעטן אריינקומען אין דער עקזעקוטיווע, ספעציעל בפרט ווען איך האב שוין זיך געהאט צוריקגעצויגן פון דער ארבעט וואס איז ממש געווען 24 שעה מעת לעת, זיבן טעג א וואך, הונדערטער ארבעטער, האב איך ווי ווי אן ארט פון מנוחה. אנגענומען צו צו ארבעטן צוזאמען מיט דער אידיש ליגע. איך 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 דארף דערמאנען, און ס'איז א מעשה'לע. איך בין אויך געווען א געוויסע צייט לערער אין דער אידישער מיטלשול וואס איז געווען פאראייניגט פון שלום עליכם און פון ארבעטער רינג, און צווישן מיינע סטודענטן זענען געווען סיי רחל סיי גיטל שעכטער. איז דער טאטע זייער געווען מיינער א לערער, אבער זיי האבן זיך געגאנגען אין געוועט, אין יענע יארן האט מען געקענט רייכערן איבעראל, און די וועלכע קענען מיר געדענקען איך בין געווען א קוימען, זענען זיי געגאנגען אין געוועט, איך האב געהאלטן אין רייכערן אין קלאס, מיר האבן געליינט פונעם יריד, און דער געוועט איז געווען ווען ס'וועט ביי מיר אראפפאלן דער אש. אבער אנדערש געדענקן זיי נישט וואס זיי האבן געלערנט. כ'וויל אפשר, איך וועל, איך וועל לייגן די לעצטע פראגע וואס וואס איך האב, און דערנאך וועל איך עפענען צו פראגעס פון די עולם, וואו איך בין זיכער אז ס'וועט זיין. פארוואס וויל איך די לעצטע פראגע? ווייל ס'האט צו טון מיטן צוקונפט, און איך וויל ענדיגן מיט אפשר א פאזיטיווער טאן לגבי די המשך. אין די ערשטע נומער פון יוגנטרוף, וואס דו ביסט געווען די רעדאקטער, אבער דו ביסט אויך האסט געשריבן א ארטיקל, ס'איז געווען אין 1964, האסטו געשריבן א ארטיקל וואס הייסט וואו אהין גייען די דערוואקסענע? און דארט האסטו קריטיקירט די יונגער, די יונגע דור, די יונגע מענטשן, מיט גלייכגילטיגקייט לגבי די אידישע ירושה. איז, און דו האסט א גאנצע ארטיקל וועגן דעם דארט. איז ערשטנס האב איך געוואלט פרעגן אויב דו קריטיקירסט ווייטער די יונגע מיט אזא מין צוטריט, און צווייטנס וואס קען מען טון וועגן דעם? וואס וואס אין דיינע אויגן איז די וויכטיגסטע זאך היינט צו טאג צו אריבערפירן די אידישע ירושה? דער מיין קריטיק אין פיר און זעכציגסטן יאר האב איך שוין אביסל דא דערמאנט. מענטשן האבן געארבעט באמת מיט לייב און מיט לעבן אנצוהאלטן, אבער נישט געהאט די וויזיע ווי אריבערצופירן און און דאס אריין אינטעגרירן מיטן היינטצייטיגן אידישן לעבן. איך האלט אז דער איצטיגער אידישער איצטיגע אידישיסטן טוען דאס אסאך בעסער. צי דאס איז אין מעדעם אינסטיטוציע, צי דאס איז אין אידיש צענטער ביי אמהרסט, אנגעהויבן האבן זיי פאסיוו מיט ביכער, אבער מען לערנט אידיש, מען האט געשאפן אידיש מעטאדיק, צי דאס איז ביי אידיש וואך וואו מען לעבט זיך אויס אויף אידיש, צי דאס איז ארום אידיש ליגע וואו מען שאפט מאטריאל און מען לעבט זיך אויס אויף אידיש. איך האלט אז מיר איצטער די יורשים טוען דאס מיט א בעסערע מיט א בעסערן פארשטאנד וואס ס'נייטיגט זיך. פארשטייט זיך ס'איז דא די פעסטיוואלן אבער פון די פעסטיוואלן דארפן זיך אויסשעלן גענוג יחידים וואס ווילן מער ווי אביסל מוזיק און טאנץ, און וואס ווילן זיך אביסל מער פארטיפן, איז אפשר דארף מען טאקע מער ווערביר ארבעט צווישן די וועלכע ווייזן ארויס אן אינטערעס אויף אידישע עניינים, אבער איך האלט אז דער איצטיגער דור פארנעמט זיך אויף א בעסערן אופן, וואס אבער יא, עס דארף, מען דארף שאפן א קשר, א פארבינדונג, צווישן די וועלכע ארבעטן ארום אידיש ריין אקאדעמיש, און די וועלכע זוכן אויפצולעבן אידיש, אויב נישט ווי א טאג טעגליכע שפראך, לכל הפחות ווי א שפראך וואס בארייכערט דעם טאג טעגליכן לעבן פון א באוואוסטזיניגן אידן, און אויך ווי א רעד שפראך, ווען מיר מאכן א וואכענטליכע א וועכענטליכן זום צווישן חברים, און מיר גייען זייער לייכט איבער פון אידיש אויף ענגליש, אמאל עברי, אמאל פראנצויזיש, אבער מיר גייען אריבער און עס, און ווען ס'פאסט, דאס הייסט code switching אויף ענגליש, ווען ס'פאסט זיך. מען דארף פרובירן, מען דארף זיך באמיען, ווייל אידיש ווי א אקאדעמישע שטודיע איז איצטער כמעט אן אוניווערסאלע. אין די ערנסטע אוניווערסיטעטן. מען וואלט געדארפט ווי עס איז נישט געפינען אן אופן צו שאפן א בריק א קשר צווישן די אקאדעמישע אידישע אידישיסטן און די וועלכע זוכן דאס צו אקטיוויזירן אין דעם אידישן לעבן און דאס אריינפירן אין אידישע אינסטיטוציעס, אין אידישע קהילה צענטערס, אריינפירן אין ווען די אידישע שילן און בתי מדרשים און טעמפלען פירן דורך, אז מען פירט דורך א יום השואה דארף דאס נישט זיין אויף העברעאיש בלויז, די לידער דארפן זיין אויף אידיש, די פאעזיע דארף זיין אויף אידיש אפילו ווען מען פארשטייט עס ניט, דאס קען מען יא טון אין די אינסטאנצן וואס פארנעמען זיך מיטן אידישן אויסלעבן זיך. נו, איז לאמיר טאקע צוענדיגן מיין טייל מיט דעם, מיט א פאזיטיווער, אז איך האב באקומען א קאמפלימענט, מיין דור האט באקומען א קאמפלימענט אז מען פארהאנדלט בעסער די אידישע ירושה, און לאמיר זיך ווענדן צום עולם, איר קענט זיך אויסשטימען און פרעגן, זאגן, יא, וואס איר וואס איר טראכט. א דאנק. צוגעבן טאקע, אויב איך מעג, אז איך בין מסכים, דער היינטיגער דור, דאס מיין איך נישט מיך, איך בין שוין כמעט אן אייערנעכטיגער דור, נאר די היינטיגע דורות טוען עס בעסער. דער קעגנטייל איז אז זיי האבן, זיי קענען נישט האבן דעם אפקלאנג וואס האט געקענט האבן א בעסערע פירונג פון דער אידיש פאליטיק מיט זעכציג און מיט זיבעציג יאר צוריק, ווייל די פעריפעריע פון די אידישיסטן, פון די אידיש קענערס, פון די אידיש חסידים און אזוי ווייטער האט זיך געוואלדיג פארקלענערט, איז דערפאר איז די דער בעסערער צוגאנג אין א געוויסער מאס געקומען ווען די דרויסנדיגע באדינגונגען זענען שווערער, אבער עס איז א פאקט אז די היינטיגע פופציג יעריגע, פערציג יעריגע, דרייסיג יעריגע, און צום גליק זענען זיי דא, און אפילו צוואנציג יעריגע, נישטא קיין הונדערטער אזעלכע, אבער זיי זענען דא אויף דער אידיש גאס, און זיי טוען מיט שכל, און ווייסן ווי אזוי איינצוגלידערן נישט נאר די טעכנישע היינטיגע מיטלען, נאר אויך די היינטיגע לעבנס פארמען פון די אקטיווע דורות, זיי איינגלידערן אין זייער פערספעקטיוו אזוי אז יידיש פארשפרייט זיך אויף א קלוגערן אופן היינט ווי אמאל, אבער די צרה, ווי געזאגט, אין א וועלט וואו ס'איז דא ווייניגער יידיש, פארשטייט זיך, ווי מיט אזויפיל יארצענדליגער צוריק. מסכים. געווען א פראגע פון יהודית. יא, איך האב געוואלט זאגן אז עס ווארעמט מיין הארץ צו הערן אז דו האט גערעדט וועגן דיינע יארן אין לערער סעמינאר מיט יודל מארק, מיט ווער נאך, מיט שלמה נאבל, מיט די אנדערע, ווייל מיין טאטע גרשון וויינער עליו השלום האט זיי דערמאנט, זיי זענען געווען מענטשן אין מיין אין אונזער הויז, אז ס'איז גוט צו הערן א גרוס פון דרייסיג יאר צוריק. דארף מען טאקע דערמאנען, גרשון וויינער איז ביי אונז געווארן אויך א משפחה פריינט, אפילו ווען ער האט אנגעפירט מיט די ארבעט אין ישראל, און פלעגט קומען צו גאסט צו מיין טאטע מאמע, ער איז געווען, גרשון וויינער איז געווען דעקאן פון לערער סעמינאר, ער איז דער וואס האט איינגעשטעלט דעם סעמינאר אויף די אקאדעמישע רעלסן וואס זי האט געקענט, האט געהאט רשות צו אויסטיילן באקאלאווערן. גרשון וויינער איז אויך געווען דער רב וואס ביי מיין ערשטן הייראט ער איז מסדר קידושין געווען, און ער האט מיט אונז געלערנט תנך. שיין. א דאנק יהודית, כ'האב נישט געוואוסט אז דאס ביסטו. דאס בין איך, און אט איז זיין ביבליאטעק, אט איז זיין ביבליאטעק. איצטער וועל איך אבער אויסגעבן א סוד, גרשון וויינער האט מיר געמוטיגט איך זאל ווערן א רב. אוי ניין! פארוואס? ס'קען נישט זיין. זאג איך, דאקטער וויינער, איך בין דאך נישט קיין גלייביגער איד. זאגט ער, כ'וועל דיר זאגן א סוד, אסאך רבנים זענען נישט קיין גלייביגע אידן, אבער צו זיין א פירער ביי אידן דארף מען זיין א רב. עמיצער אויף יידיש ראדיא, ווי הייסט ער, אנטשולדיגט מיר, פרייטאג האט דערציילט אן אנעקדאטע וואס ער האט וואס ער געדענקט פון מיין וואס מיין טאטע האט אים דערציילט אז אז א זון קומט צוריק צום שטעטל צו באזוכן זיין טאטן און דער טאטע זאגט קום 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 שנעל מען דארף גיין דאווענען מנחה מעריב און ער זאגט טאטע מיר האבן צייט און דו פארשטייסט ניט. אופס, איז ארויסגעפאלן זעהט אויס. פונקט. גוט איך זעה אז חנה האט געהאט א פראגע און אז זי קומט צוריק. ערשטנס, איך וויל, איך האב נישט קיין פראגע, איך וויל בלויז זאגן אז מיינע עלטערן זענען געקומען פון א קליין שטעטל סטאטשעק אין פוילן, און זיי זענען ביידע געווען בונדיסטן, און זייער איינפלוס אויף אונז איז געווען זייער א שטארקער, דער בונדישער איינפלוס. ביי אונז אינדערהיים אין מאנטריאל האבן מיר בלויז גערעדט אידיש. ווען איך האב חתונה געהאט, מיין מאן איז געווען א געבוירענער אין קאנאדע, אבער ער האט געהאט געלערנט אין א פרץ שול, און מיר האבן דעצידירט אז מיר ווילן רעדן אידיש מיט אונזערע קינדער, און מיינע ביידע זין רעדן אידיש צו זייערע קינדער, דאס זענען מיינע אייניקלעך, און זיי קומען איצט יעדן שבת צו מיר און מיר לערנען אפיציעל אידיש, ווייל מיר רעדן אידיש צווישן זיך אלעמאל, אבער שבת איז אונזער אפיציעלער טאג צום לערנען אידיש, און מיר זיי לייענען שוין אביסל אידיש און זיי זינגען אידישע לידער, איז דער בונד האט געהאט א גרויסן גרויסן איינפלוס אויף אונזער משפחה. און דאס הייסט א בונדישער שבת. מיר פלעגן, איך בין געווען אין קעמפ המשך צוויי דריי יאר, און איך האב געלערנט דארטן, איך בין געווען א לערערין פון אידיש אין קעמפ המשך, און איך בין געווען א אידישע לערערין שוין זינט זינט איך בין געווען ניינצן יאר אלט, איך בין געגאנגען אין לערער סעמינאר אין מאנטריאל, און איך בין געווען, כ'האב געלערנט אין קינדערגארטן, אין עלעמענטאר און אין מיטלשול, אזוי אז אידיש איז א טייל פון אונזער לעבן אלעמאל, און אפילו מיינע אייניקלעך וועלכע רעדן פראנצויזיש און כינעזיש רעדן אידיש מיט אונז, מיט מיר און מיט מיינע זין. אזוי אז אידיש לעבט ביי אונז אין טאראנטא און אין אונזער משפחה. און איך געדענק דיר זייער גוט אלי. אלי'. און איך דיר חנה. א דאנק. איך מעג פרעגן א פראגע? יא. שטייט זיך ריי. סא אויפן שפיץ מעסער, ווי אזוי האט איר אויסגעמיידט פאליטיק אין די אידיש וועלט? כ'האב נישט אויסגעמיטן פאליטיק. דאס דאס הייסט די אינערליכע פאליטיק, די רייסערייען? דאס רעדסטו צווישן אלע מינים, צווישן צווישן לינקע, צווישן רעכטע. די רייסערייען. אין דער אמת'ן האט מען דאס נישט געקענט אויסמיידן, און דאס אויך האט געשטרויכלט געפערליך אז אידיש זאל זיך בעסער אנטוויקלען. יצחק האט דערמאנט אז די פעריפעריע איז איצט דאך א גאר קלענערע, ווען ווען די פעריפעריע איז געווען א גרויסע ווען מען וואלט זיך פארמאסטן ברייטער אנשטאט זיך ראנגלען איינער מיטן צווייטן וואלט אפשר געווען אסאך בעסער. איך האב דאס אויסגעמיטן ווייל איך בין געווארן א געראנטאלאג און איך האב זיך גענומען מיט עלטערע מענטשן פערציג יאר, אזוי האב איך עס אויסגעמיטן אין די עטליכע יאר וואס איך האב געארבעט אויך אין די אידישע אינסטיטוציעס איז געווען אוממעגליך דאס אינגאנצן אויסצומיידן, אביסל האט מען דאס געקענט אויסמיידן, אבער חי איז איז זייער אריינגעטאן אין אידישע קולטור עניינים אין אידישן טעאטער, און איך בין זיכער אז דו האסט פון דעם אסאך געליטן. כ'מיין אלע ליידן פון דאס אמאל מער ווייניגער. אבער איצטער איז קען מען זאגן, מיין א חבר'טע זאגט נישט ברוך השם נאר זי זאגט ברוך השמש, זענען די רייסערייען אפגעפאלן אין א גרעסער מאס און מען קען טאקע זיך נעמען צו דער ארבעט. איך וועל דערמאנען ווען חנה רעדט וועגן די קינדער, אונזער, אונזער זון שלום איז אויך אויפגעוואקסן רעדנדיג אידיש, ער האט זיך גענומען אבער ביי אונז, ער איז געווען געווארן א סטודענט אין א שעכטער שולע, קיין אידיש איז דא נישט געווען, ווען מען האט מיט זיי געזונגען פארטיזאנער הימן האט מען מיט זיי געזונגען אויף העברעאיש, און ווען ער האט זיי געזאגט אז דאס זינגט מען אויף אידיש האבן זיי געזאגט ניין ניין שיר הפרטיזאנער איז געשריבן געווארן פון הירש גליק אין ווילנער געטא אויף עברית, איז האט ער געמאכט א סקאנדאל, באמת געמאכט א סקאנדאל, און מען האט זיי אביסל געלערנט א חלק בולע, אבער ער האט זיך געלערנט אין ווילנע, מיר האבן מיט אים געלערנט ליינען און שרייבן אידיש, ער האט זיך געלערנט אין ווילנע ביי דוב בער קערלער און געלערנט ליטעראטור, און איך האב ממש נישט געגלייבט וויפיל ער האט געקענט באווייזן וואס מיר האבן אים געלערנט אויפן שפיץ מעסער. עס בלייבט, עס איז נישט בלויז וואס מען לערנט מיט זיי, חנה, נאר וואס וואס פאר א צוגאנג מען גיט די קינדער, און ווי וויכטיג זיי פילן אפ אז דאס, ווי חשוב דאס איז, ווי ווי א א פארבינדונג מיט טאטע מאמע. גוט, כ'מיין אז מיר זענען שוין אריבער די צייט, און אז קיינער האט נישט קיין ממש ברענעדיגע פראגע, וועט מען שליסן. זייט געזונט, א דאנק פארן קומען, און א דאנק דיר עליע פאר האלטן. א דאנק דיר אלי. יא, און א דאנק דעם אידיש ליג. איר וועט קענען זען די ווידעא שפעטער אויף אונזער יוטוב קאנאל, און אז איר זענט נאך נישט קיין, איר גייט אונז נאך נישט נאך אויף פעיסבוק, אינסטעגראם און אלע די כלים, גייט אונז נאך, ווערטס א מיטגליד און זייט געזונט. א דאנק עליע. זיי געזונט. א דאנק. א דאנק א דאנק. דאנק. זיי געזונט אלעמען, זייט געזונט.